Dans un instant, nous lirons cette prière ancestrale du El Malé Rachamim. Puissions-nous nous souvenir que chacun des noms que nous avons énoncés abritait une histoire et des espoirs et des rêves et des projets et tous les fils d'une histoire que la Shoah est venue arracher. À la mémoire de toutes ces âmes, nous énonçons ces mots du El Malé Rachamim, une prière pour que les âmes de nos disparus soient littéralement tissées au fil de nos existences, que ces existences et ces vies soient pour toujours liées aux nôtres. Dieu plein de miséricorde, protecteur de la veuve, père de l'orphelin, ne garde pas le silence, considère le sang d'Israël qu'on a versé comme de l'eau, accorde un véritable repos sous les ailes de ta présence, dans les hauteurs sublimes et resplendissantes, aux âmes des millions de nos frères, hommes, femmes, enfants, qui ont été tués, égorgés, étranglés, enterrés vivants, en sanctifiant ton nom, à Auschwitz-Birkenau, Majdanek, Treblinka, parce que tous étaient saints et purs, que leur repos soit au jardin d'Éden, que le miséricordieux réunisse leurs âmes dans le faisceau des vivants, dans le fil de nos existences, que l'Éternel soit leur héritage et qu'ils se souviennent en notre faveur de leur sacrifice. Terre, ne recouvre pas leur sang, qu'il n'y ait nul endroit pour étouffer leurs cris, qu'en faveur de leur mérite, les dispersés d'Israël reviennent à leur patrimoine. Puissent leurs souvenirs et leur exemple rester toujours vivants dans nos cœurs et leur mérite intercéder en notre faveur. Puissent-ils constituer un modèle pour tous ceux qui les ont aimés et qui pleurent leur disparition. Puissent les âmes de nos inoubliables frères et sœurs être recueillies sous ta divine protection et jouir auprès de toi de la paix éternelle. Amen. Amen. El Malé Rachamim שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים את נשמות אחינו ואחיותינו, אנשים, נשים, ילדים ויונקים, שנהרגו ושנשחטו ושנחנקו ושנקברו חיים במחנות השמדה. באושוויץ, מיידנק, טרבלינקה, בלזק, סוביבור, שלמנו. כולם קדושים וטהורים, בעבור שאנו מתפללים בצדקה בעד הזכרת נשמתם. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהא מנוחתם, וינוחו על משכבותם בשלום, ונאמר Au-delà des crimes et des atteintes, nous voulons affirmer la permanence et le caractère inaliénable de la dignité humaine. Et nous disons cela en araméen, comme on a pu le dire en yiddish, Mirza Enendo. Nous disons cela ensemble avec le Kaddish. It gadal veit kadash shemeraba amen. Be'alma divera chirute ve'yamlich malchute ve'atzmar porkane vikarev meshiche.
בחייכון ובימיכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם לעניה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל בני אדם, ונאמר אמן. Et Zichronam Baruch, que leur mémoire soit pour vous tous une bénédiction.